نقصدوا واحد الجمعيه تاع مهندسين الصوت في تونس. واحنا رايحين برشا انه على الاقل كيما التربيه التونسيه تخدم الجمعيه هذه وكل اكتيفيتي ما حتكون كلها مينيموم من اول معناتها هذه هذه برشا كبيره على الاقل باش نستفادوا منكم بيان سور. انتم تستفادوا واحد نستفاد بيان سور بالافكار كنا يسالوا الناس من خريج الجزائر فرحان برشا اللي واحد كتبته معنا باش يعمل باش يخدم الجزائر. وأتري معناها التلفزيون وكلاو الناس لنبوت النهار. بصراحة الحاجة اللي نقصنا احنا هنا خاصة التونسية معناها الواحد نقدروا انه ساعة ساعتين في البرنامج انت ماشي كلينيك نيفو سونور. ساعة تبدا عندك كيما في التلفزيون وشاك فوا ما بين في نفس ليميسيون ما بين سيكون ما بين إليمون النيفو وحتى في الجينات زاد ساعة ما بين بروغرام في الكونتينيتي زاد عندنا المشكلة هذه. جوست احنا حبينا ان شاء الله نستفادوا من الأكل هذا ان شاء الله معنا صراحة نستفادوا واكثر حاجة انه بيان كنا اكثر بيان شوية تيوري واكثر حاجة كنت براتيك انه كيفاش انا في نفس في الكونتينيتي ولا في الجيفينال انه المشاهد في دارو يحس كما فارياسيون في النيفو. انه النيفو سونور ديما اكيد. حاجة أخرى خاصة جماعة المونتاج اليوم. المونتاج عندنا زاد ملوش بال في المونتاج. انه فايزون يجيب لي روس يديرها بعد في عملية المونتاج من ان شاء الله نستفادوا وان شاء الله تكون عندنا معناها دينار خاطر زاد نحس انه الكتب هذه بدات جماعتنا بصراحه مش عارف ولا بدون نيجليجي اخر حاجه المفيد المفيد ثم ريزولتاسيون. ايسر مرحبا بك مرحبا بكم ان شاء الله بدايه هذه وان شاء الله اي اكيد كنا سنبدا في الساحه بارك الله فيك انا حرصت على كل الاغنيه اللي تنزل وانا بصراحه شجعكم في اي مناسبه ولا اي اكيد ولا اي اكتيفيتي تنزل في لكم تكون الشراكه بين الجمعيه هذه وبين التونسيه ان شاء الله في انا توصل ان شاء الله توصل مش دي اول مره ان شاء الله مدينه بكره بس عايز الناس يعطي الصحة صراحة خالي خمسينا ويحب هو صراحة يحب المعنى. هو اللي كان يعمل شوية كل حاجة هكذا الشيء اللي خلاه يكون. Donc je commence par remercier l'établissement de la Réunion tunisienne. Je dois remercier aussi l'association des ingénieurs de l'éducation tunisiens. En fait, Shinkam, il y a des femmes aussi chez là. Effectivement, en fait, le but de l'activité, il vaut le loudness. Et comment gérer le loudness, le niveau sonore. قبل كانوا يقولوا للمصنف طبعا نسميه لابوس وسميته ذات عن ضوء يوصل في تونس يعني الهدف بتاعنا باش on doit gérer le niveau sonore des chaînes de télévision tunisiennes pour avoir un bon niveau sonore équilibré بالنسبة لكل القنوات que ce soit بين قناة وقناة que ce soit
Voilà. Donc l'hadaf, c'est avoir un bon niveau sonore normalisé entre les chaînes de télévision tunisiennes et entre les programmes dans la même chaîne elle-même. Donc, le problème fondamental du son en Tunisie, dans les télévisions, surtout dans les radios, c'est l'intensité sonore. ديما الصوت قوي وإذا كانوا مش قوي راهو ضعيف par rapport à une autre chaîne de télévision ou par rapport à une autre émission par exemple. Donc les gens ils tiennent toujours la télécommande entre les mains. ديما قوي نقص والوقت اللي عديوه في قوي نقص أكثر من اللي عديوه في باش يهتم بالكونتوني نتاع لو برودوي بريزونتي. ما ننساوش اللي البرودوي سي دو لا كومونيكاسيون. إذا كان ما نهتموش لا كومونيكاسيون دونك سا سير ريان. باغ اكزومبل لا بوبليسيتي إذا كان هي قوية لو طون نمشي نشد تيليكوموند ونقوي ونقص دونك ضاعت عليا الكومونيكاسيون اللي المطلوبة من السبوت publicitaire. Donc normalement, celui qui a conçu le spot publicitaire, donc il doit penser aux téléspectateurs حتى يركز أكثر على الكونتوني تاع الكوميونيكاسيون الموجودة في البرودوي. donc باش يعمل بروموسيون أكثر البرودوي ويخمم في أنه التليسبكتاتور يبعد على المانيبيولاسيون تاع النيفو سونور انه يقوي والا ينقص. مالوغوزمون لو بروبليم تاع النيفو سونور في لي بوبليسيتي نتاعنا ديما قوي وديما نعديو برشا وقت في البوبليسيتي باش نقصوا الصون au lieu de se concentrer sur la communication اللي موجوده في البرودوي lui-même. دونك الهدف نتاعنا نتاع الاتولي هذايا هو لا سونسيبيليزاسيون منو فينا نحن لي زانجينيور دو سون باش نردوا بالنا اكثر بالنسبه للحكايه هذه. دونك اي سورتو en fait في البرودكسيون et في البوست برودكسيون c'est-à-dire il faut faire attention في الديفوزيون. donc il faut faire attention en fait au loudness au niveau sonore dès le début de la chaîne de production jusqu'à la fin. C'est-à-dire, au début, l'enregistrement sonore doit être acceptable. Tournage. Fait le montage, le mixage, bien sûr, on doit utiliser les outils de contrôle qui permettent de nous dire que si on est dans les normes ou non. Et bien sûr, utiliser les outils de contrôle et de correction à l'étape finale qui est la diffusion. Donc, pour un petit historique, en fait, pourquoi en fait on a conçu le loudness, c'est-à-dire l'idée de gérer le son, le niveau du son dans les télévisions et les radios. En fait, c'est à cause de la guerre des loudness. Ça s'appelle Loudness War. Donc il y a une guerre de niveau sonore. À cause de cette Loudness War, donc il y a des laboratoires de recherche qui ont commencé à chercher et à étudier le phénomène social causé par cette guerre de niveau sonore. C'est-à-dire, ils ont dit, donc les fabricants et les chaînes de télévision ne cessent pas d'augmenter le niveau de sonore. Chacun veut que son niveau sonore soit plus fort que l'autre.
Et le résultat, c'est-à-dire on s'est trouvé devant une télévision dont le son est toujours saturé. Donc il faut intervenir des normes et penser à gérer et calibrer tout le matériel qui sert pour le contrôle du niveau sonore. Bien évidemment, c'est-à-dire le matériel utilisé dès le début de la chaîne de production à la fin. Pour faciliter les choses, tournage, post-production, diffusion. Donc, le problème du décalage entre les niveaux du son, surtout trouvé dans les pages publicitaires, était un des causes pour concevoir le loudness. À titre indicatif, par exemple, quand il s'agit d'un programme dont le niveau du son est très fort ou très bas, donc le réflexe serait directement de passer d'une chaîne à une autre, par exemple. Parfois un peu de psychologie. Donc c'est normal que les boutons, par exemple, les boutons de volume dans la télécommande s'usent les premiers, parce qu'on l'utilise beaucoup. Voilà. Donc, les questions qui se posent, en fait, sont, en fait, comment avoir une meilleure qualité du son? Qu'est-ce qu'il faut faire pour avoir une qualité meilleure du son? C'est-à-dire, il faut pas jouer sur le niveau du son, mais sur sa qualité. C'est-à-dire, il faut expliquer et dire que, en fait, pour avoir une bonne communication sonore à travers le son, il ne faut pas agir sur le niveau sonore, il faut agir sur la qualité du son.